Үтеке болуын эфирге сақат сере информационы бери студияға Эдуар Труды. Сунтар Мар көлігер саңос қоларылытын үйрілі сере тома болды. Усуянаға Табаяна тұқайыстыдың кооперативі үлелер услубия топсарыгар үгіхен орор. Саңа жылы көрсі сақабыт сере күн-түн керкен ер. Дюкускайга сюзотут местеля перинатальная кинтутута тюмюктенне. Бутуту уонна медицина телететен техниканан качу опсай суммата 3,5 миллиардтан стақса сол кубайга тегнесте. Белгене бие лицензиялар итене регион базбилитегер берилер бередеген ахар. Сеттемен дименна медицина саңа телететегер 1 сменага 200 кейкер дүрінюнсі. Туту Россия регионан регионнаргар перинатальная кинтеген сайынлары федеральная программа итинен ытылынны. Нелене кыматарангатын социальны түнен өйю сорукта Илдархан Бусыл Мусустарынағы ұяғын олоққа келдері бір сүрін қайсқаты оғапа субиетін балтара түгілудеті болар. Күн бүгін сақасерін бір мұндығыр документы құмы үйлетті ғытылылар. Эдніке түгір бұ қарчы оға сағаттың тұтылықтаға бет болылығана саңердебілінен ғылдық отуттан көрен ағылылар. Онан қат регистрациялырға документ құмысытын сөпсілгені тетіміне ақтық барар. Маныға соқуынынан арақсы бұттар бір қалғаны көрселдір. Дінгер біттен бейіні болдыған элементі неңге әнші бөлмен. Бүгі үңгеттен ұты. Арақсы бұтты осы сылтын ұртты. Ол ғағын абайудны білі сағаласиянын бәті көмілі әрі денеген бар едеді. Оны қолы бір білігін оның білінмәттер аны тұры. Әбі әтелі мен бар болуықтақ, суымады құрылығы жыр болуықтақ. Елі жы бүгін қолы бір мен боламын абайудны сағаласиянын нотариуска үйтемін батчы хуманы төлі бүнден ұрттарық бүнден. Салыты республика дүнен уонну саңа оскула тұтылын үліға кейлер сұнтар ұлығын Марк Көл оскулата бұақ саңы бұйыл бүтәйік бегі сұнтарда корреспондемі Толга Захарова салғыр. Марк Көлге бұл аннамыт бары социальный объекттерден, оғы садыттан балығаттан ұрдырын олықтақтыр бір сананнан оскула тұтылын талбыттара. Үра санаты олан үгіз үлет үмілден балтыра сылығығар саңа оскула дендейді. Бұрып қосқолылары тәлейді дәғаты, оғылар дұровеларға құтталлақшын өріккенге тұроссаннар бұ жонсәдге ұра саната туылан білен өрілері өгістен текпін бағарым. Чақшыдағаны бұ Марк Көл нәхілеген бүгін ұлыс ұлыққан үшкей бұрағын деп болды. Түріппіттер ұчуталлар сырды кәңіз кластырттан, оскола сылағыттан астымыттарын әтелілер. Оттан 6 клас бастың өрін әтшеті ұйғына Гаврилова, Самы Сергейбіті қас клас айы сылас ұғыс өрер аракевіналар тұралылар. Үші сырды кен бай, начальны оскола оғыларын өрін әтшілерін күтті бірге өрін әбіт, оныдар бі өрін әй, үші болу, онна өрақ біте өрісі бекі қалылық бітінден әрін әбіт. Қасуға өрінәрі ғасқолаты? Алтын тән тақса оға өрінәр. Үтөй дейлі шерчетінен тұтылы бұтсаңа скола үйінәғі тәрелі абарудованиеті таңылан үрістеп бәрттен маңына үйінәк тәжеге сағаланыға. Ольга Захарова, Радамир Сергеев, Сақат Елбеденеті, Сунтар. Татылығығар ұрыс телеком компания ақсыны ұйттен лимиті суық интернет өңгетін қолбан сағалаты. Жонус әргені түрген ұскураста интернеттен қатшы үйлетін туғынан Алексей Семенов материалығыр. Оптика утага кириягаттан ичаттар виртуалны айга кыгын туханнан программа кытта сурьер болулар. Онуха Ростелеком компания ытык келге интернет өңөтүгөр качага соқкыгы берен белдетер виртуалны музей кытта терерге сорунулар. Бу оптика кириягаттан олор биз лимиттени билдик битти. Дөө бар туттабыт. Тон интернет бут үшө тусууда бияга быйыл эме туга билинде. Үтік көлге GP10 ден технология көмітінен интернет сетімен 600 дега қол боқтара. Күн бүгін бейхонтан тақса ғылыным 0 лимите соқ интернетке қол бонон 2 мегабиттен сағылан 10 мегабитке тие түрген скорыстақ интернет өңгітін туана олар олар. Арағаны тарифтар балылар, централизованный бейхай операторды олар олар. Ол тарифтары бартын бейді абонентге бәлірі көпістен бәтін абонент қайда бағарырын оны ұслуға бері біт. Маны сәргі Ростелеком компания ағаяқ сылтан бәттіғ интернет өңгөтін салғынынан әмет арғатар. Ол күрдік балтара километерінен қабар кіқті ақыста ансет ұрғаннар. Чуға сәргін ағы өлілер салғын өңі интернетке ме қолбан оқтырын сөр. Беге монтаж сынтар бүкілін бартын басқа қолбан беріктірі. Оның тәңі бұл GPON терминал ден еддінер. Оның қабыт ұжы Wi-Fi модуллі Оны түлі бірі біркен, әбетер бұл негеліне ұтыры бар, бұл бірге әлінді ден бар, әбетер расулочка ден бұл түлі бірін
үйгөлдерімет беребіт. Ирденер приставкалары утары харчытыгар эбетер ухын болжаққа ылабын ден көк экраңы көстер ағыз-ағыз сүз-сүз 0-0-0 номерге эриен тиенгіт саяпкағы тыгар ұйық тұстақыт. Очытыгар үз күн егер саяпка көрілілен түрген интернеті тұтақол боқтыр. Алексей Семенов, Жанна Бурмистрова, Иннокентий Винокуров, Владимир Павлов, Саха телевидение, Татта Джокускай. Джокускайда суд Борис Попов холовна делатын көрен сағалаты. Прокуратура Нюрболуғын рукко бағылығын 2 делаға бұруйдур. Селестия әтерінен Борис Попов күндәрін әйлегер Осколуғыны Нюрбакуратығыр стадион тутутугар республика бюджетігір улахан қоромнену оңыр бұды. Бүгін суд бұруйда чәрі өрітіне хетті Попов бұруйын білінмәті. Суд анығыз кестейлер 90-ю сүйлбе 90-ю солуңы кескіндергер ананылар. Бұ екі күн ұстата суд туығы жоны істеғы олар әкеннеттен Борис Попову бейтін. Усиян улугар таба яна тыхайстын кооператива табаһыттар олору лир условиялары сайдарыгар үгү сүлөнүгтер сейли беги усиян атагы корреспондент кепсир. Табаһыт сыралаг улетин кенне сылас жыга келен сылас агы хан сылатын таардагына үлете таксыйлак болор. Усиян улугар таба яна тыхайстын кооператива табаһыттар олору онны үлөлир условиялары тупсарыгар үгү сүлөнүгтер. Бехис мүмөттөх сайлык статыгар 2 сыллагата саңа жий тутан кооператив киллебите. Быйыл бу статага саңа карал, онна саяңы мечерен кемегер олурор жий эмие тутулдан кийбите. 2 сыллыгын кыстаныр бет бу жерге. Ше бай базан туппуттар. Таба турубун кепсир болака жолдохан үйлү шети жок. Бу билеген урку курдук, палаканнан ийген биги сырлыбаппыт. Онын наабыранны бит. Усияны улугар кенники 2 сылга күстәк тыллар, калын кардат көһеннер, таба ититиген устуктары үескетеллер. Олда боллар бүгүнгө усияны улугар хүбе 1 тыгынча 901 таба, онна 5 тыгынча 600 тугут көрүүгө карайыга турар. Биз наабырат дисе устандар курдук. Кайда базадан эдирекче таш болуп кий устандарга да дие берет фурактакты. 5 сылла тактырды да кайда таты 5 тыгыл батыр. Балтарами дивенеем курда хастиннан камилеенде кайдактысе. Мосыннан терехнадан. Табылды, конечно, верхан. Так табыты ол киркак болбатак расыле. Таба бар боллагына коту дойду инникелек. Усияны улугун табахыт жоно өбөгөлөрүн жарыга сайдарыгар бары күстөрүн берин өлөлүлөр. Туяра Семенова, Саха телевидениете усияны улууга. Саха сере технопаркага LabSkills 2-нчи консепттен биотехнологический бирек күрөө боло турар. Иккилик эле 6 команда кыттар. Күрөскөйдөр үчүн айдыр студиондор оскула үйрөнөтчүлөр киддилер. Химия жана генетика тематыгар 2 сурудак беддилер. Кыттачылар бээлере нематолкуйдан тарых тактыр. Үлөнү көрүүгө качыстыбата түргөн толуруту төһө тухалага экономический көжүйө эми учуттанар. Колбур ки химия түгөр фармацевтикага косметология туттулар умокта котонтон арбутини тарых тактыр. Генетиктер ДНК-ны миллиард түгіл әлбетен кейі іс тұрғын үйретекті әқтір. Маны қабанына күрес аңмайны ғытын ғытылылар түмік сарсын тақсыға. Бейлін ДНК-ны оңырауд, ДНК-ны оңырауын бітен баран. Бұл аппарат оңырауын бітірді дағана мен өшірдім көлер. Ача, бұлін, тәе ДНК-ға қайдалын көрет бе. Ну, тәе, барын кетерзі көтінайды, мутасияды, бар бұтын елдеке тип туден оны бар. А, материалы бұл конкурсы тачылар бәлір берділер, тұмыр тұрттыңлан, олен нақаны. Оны бар бұтыр ол өзге берді, ол өзге қаның орауды. Аспыт уеға олары сөйдеуіт саға білдейлі құдуғынюға искусство веда Лев Габышев Москва олары сиеннергер. Саға бастық едетебе құдуғынюға Петр Романов бұйыннына жоңы сәрге білдейлік ұрғыйдара көңілер. Екі қарандағынан екі акварелінен ұрғыйдарға мүлджі батыр оны нүргін батыр ойуламыттар оны тәңі театр көстюмлерін әскі істері бағылыр. Специалистер әтелерінен саңа көстюбет ұрғыйдар художествіне әрі болбаққа истерическай солталақтыр. Бу түйет кумахыга урхуйдамыт үлелер, анды дүрдүгер аналактар хоқтар. Үйе аңара биремекеніттен бу урхуйдар оригиналары көхінне. Онытын беге әтекпетін бағарабыт, саха сирин искусствотын историетігар, маннык улхан сабытия болла бу 2-нчи уансетті сыллаққа. Онна бу үлелер саха сирин национальный художественный музейін фонды тігір кейділер. Саха сера саңа жылы көрсө киеркер, ол кудугу республика каяда ухугар жие кергенинен терилтенен телгелери улуссалары браанитты семиллер сейли Екатерина Амосова кепсир. Тырымды
суаттарынан чалыер саңа жылы көрсе Изольдалах Оксана түбігі өгір. Бірақниктағы кергетелерін көмілек мағығын коллектива Харчана ден аттабыт. Олиын күлімірдес көміз өңі қаллан күйоғын күтті жөрелен топсағайды кергеппеттер. Маны кергеті бігі жамутығар сәрге бітігер, аңа жылдағы настроениені берер, онна бігі қабе бітігер өлелерді жоңға аңа жылдағы тұғын кейден өрі көтөлілі бит. Саргылақ саңа жыл бірағынегін иніне қаны дәті ехеджанан тағаржанан келі бары сөпсілген. Жүкүскей қорат Альтаир Салайр компанията қотығы алыптақ осториаға олығыран қар мұз оңғықтарын кекеліп бит. Үйнер жыл бәлеті түрт атақтақ әрелләк тұғыр, бұсыл ұмыта бөтіүк. Бәлдетер қар оңғықтары чуғаттан әрбән бұған төгіріччі оларды бұттар. Бұл композиция бұд бейіға қора күйталар, күйінгі фантазия ден, сылақ сыны ұталар, күрекқа күттары деніме ананың орды бұд. Ол күрдік бұларын бейіге әме күтті бұп бұд, онына мен номинация тек себеп бұд. Үтүйіні кәрені үксетен ұлыс кейінлері нәйелектер әме бірағынекті семенелдер. Ұлысы күтігінен тәлілді тағығар ұлыс кейі ұран оңықтара ұрыйдуыр. Күн сарсын аммалық тоқтыры Аполлон Захаров өсі бір үлетін керек сияқтырым. Жіңер кене жүкіға өлетім. Ол да болдар айыр тұтар ұмсылған ұғар абат. Күнне ау төбігіттен бұғыс болан мұз қар оңғықтарын жөчіер. Мұзға үші инструмент нады. Үші инструмент ұстын, онна бұл түмінің күнігі кілейдігі, әнердек ұсты қоғыз. Қары краскылығы бұл түмінілігі ұсты қоғыз. Бұтарған тұмны күдерік туман дебекке саңа жылы кем барыда кетігер. Күргіттір көміз мүхірінен қарияны жерімдеті оңыт олыр. Онтон сардағына олын күтті тәлгені күлімне суаттарынан чағылытар. Никифаровтар жиелерін тағын Остурия дойдудың күрдің семен көрсір үгесті ақтыр. Ол барыда уапсай сөбенен оңына ұран жағырынан. Мені бәбіт үлінінің ұрғып бұд. Үлінен байын барын қырқым алғы ғытыры жағын. Стразылары келейден кәң, мүстілет келейден. Саңа артығы, саңа үктелі түстір, жікті керекен үйнері ағаяқ күн қалы. Маныға қонан тұрдақ ақсын ұлысалар болосаттар кергейін тұпсан санааны көнердәлдір. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Илья Лыткин, Александр Адамов, Сақат Левинеті, Чекускай. Сонымыт етіннік салғы беріне Павел Танин ұйтар, әтенге болуң, күрсі қадерім.